Kasama siya sa commercial ko. Abangan nyo. Naku, yung aking apo, napaka-cute. Toot! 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 Yay! Kay Amsi! Nako, may bisita ako dito. May bisita ako dito. Look, yung apo ko. Hello. Hi. Hello. Ako, ganda-ganda. Nako. Hello. Come. Say hi. Say hi. Hi. Andito Say na siya. Nakasakay siya sa bike niya, Andito na siya. Oo. Sige, tanggalin mo na siya dyan. Tanggalin mo. Okay siya. Hello everyone. Magandang nandito yung aking apo. Inalaw ako dito. Come. Here. Hello. Hi. Hello po. Ayan. Hi. Toot. Come. Ayos na nga. Yan o. Yeah. Toot. Ako yung apo ko. Ganda-ganda o. Hello, mamaya po manonood kami ng concert. No? Where's your papa? Ang tawag niya kay Jolo, Papa, Daddy? Papa or Daddy, Dada. Dada. Hello po. Say hello. Come. Hi. Yeah, kunin mo, baka umiyak. Say hi. Hello, Papa. Hello. Did you see your commercial na? Huh? Ito mo na? Kasama siya sa commercial ko. Abangan nyo. Naku, yung aking apo, napaka-cute. Toot! So, yun na, yung aking apo, ang cute-cute. Toot! Dansa. Gising. Hello, baby. Sige, ayun o, siya. Tignan niyo yung dalawa, oh. Okay kayo, ah. Say, Papa Jolo, where are you? And Mommy Angel. Hello. Say hello to Daddy. Tanggal yung pagod ko pag nakikita ko to, oh. Papa po. My superstar! Ayun, kunin mo. Peekaboo. Ay. Uy, naku, kaya niya nang tumandig, ha? Ha? Eyes. Ayan, beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Sarap ng may apo. Ayun na. Katuwa, oh. Dansa. Say hello. Hello, everyone. Say hi. Hello. Hello. Beautiful eyes. No. Beautiful eyes sa mga fans. Say hello, everyone. Hello. Hi. Ako, sarap naman. Naku, pag nakita niyo yung commercial ko, nandun siya. Siyang superstar. Superstar ng ng Rebilla. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Halika, ayan ang Lola. Andyan si Hansi. Hindi ako sinasama dyan. Yung Lola, Ayan, ikaw, kunin mo. Yay! Kay Amsi. O
Pagka tutut na, alam niya na eh. Tut. Kiss, why are you Oh. nakalata? Palagi siya naka... Gano. Kiss. Whistle. So, whistle, you whistle. Whistle. Ganun, one. Say, I'm one. How old Ayun, are ang dami you? na siyang ngipin, no? One. Plenty. 8. 8 na, yung 8, di ngipin ba niya. yan? 8 daw. Wow. Yan. Dancing talaga. Ganun ikaw. Umulaga. O, titingnan ang shoes ko. Rubber shoes. Amsi's wearing rubber shoes. Where's... Tinitingnan ng shoes. My shoes is not that beautiful. Nainggit kayo, wala kayong apo. Say hi. Hi. Hello. Appear. Ay, hinahabol. Hinahabol mo siya. Singer. Singing. Mukhang singer din to. Apple. Mana sa lola to. Apple. Oh, shoes. Hindi. Shoes. Tinitingnan mo talaga yung shoes ko. Mahilig ka talaga Abangan sa niyo yung shoes. aking commercial na lalabas. Kasama siya dun. Alam mo na. Rubber shoes. Sabi yung budots. Marunong na magaling siya magbudots. Cute shoes. Say, Papa. Say, Papa. Papa. Where are you, Papa? Papa Papa? Jolo, where are you? Papa? Papa. Mama niya, mami. Mami. Mama, mami. Ano lang mami shoot? Hello. Say, Ate. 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 Tut. Dance talaga? Dance na naman? Oh, dance Papa. na. Close, open. Close, open. Close. Nakalimutan na. Close, open. Alam niya. Oh, Nakatingin siya sa ring mo. close, oh. Nakatingin sa sing-sing. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Flying kiss naman. Flying kiss. Flying kiss. Ay, naku. Picking your nose, eh. Picking your nose. Flying kiss. Yeah. Flying Wow. kiss. Beautiful eyes. Yay, clap your hands. Beautiful eyes. Show them beautiful eyes, baby. Beautiful. Yung shoes daw niya. Ano ba yung shoes niya? So, where's your shoes? Ayun na, ano na. Beautiful eyes. Nainis na. Gusto na kayaya. O, babay na Okay, kami. babay na. Bye, May lakad. Bye, fans. Ay, manonood tayo ng... Concert ni Pops at ni Martin. Ayan. Ni Pops and Martin. May Ayan. date kami. Ayan na, Ayan. So, yun pa. Babango na. Kapoy-kapoy, bet ito. Trabaho. Hindi. Date. Ida-date ko muna yung aking commander. Ha! So, yun po sa inyo lahat. Yun muna. Love you all.